Bala sadece ilimnen büyümey. Bala oyun seviyesinde yaşay, oyun seviyesinde büyüy. Aile terbiyesinde çoq önemli bu balanıñ qalbini, bağrını, içini, yüreklerini toldurmaq, qafasını toldurmaq. Bu kene de terbiyeniñ temelin ilk taşını ana-babalar ata. Qarbaba bitalar ata. Çünki dinini ögrengen, tarihini ögrengen, sanatını, medeniyetini bilgen balaçıq artıq endi onıñ dünya baqışı tam bam-başqa. Doğdumı bala, işler başladı. Onıñ içün ana-babalarımızğa eñ büyük tavsiyem, balaçığıñ doğumından itibaren başlap, bu balaçığıñ dünyasını zenginleştirme tırışıñ. Bir yıldan soñ bir daromat alacaq olsañ, var pirinç ya da boğday ek. On yıl ögüne baqacaq olsañ, bir terek asra. Amma yüz yıllığın düşünecek olsañ, balalarınen beraber oğraşmaq kereksiñ. Balalarıñızğa eñ büyük emiyet, diqqat bermek kereksiñiz. Esas mesele, bizim kelecegimiz bizim balalarımıza bağlı. Er bir halq, er bir millet inkişaf yoluna turacaq olsa, çoq şeylerge mıtlaqa diqqatlı olmalı ve olarnıñ arasında ilim ve bilgi sayısı çoq müimdir. İlim ve bilgi ise balalıqtan aşlanıla. Unutmañız ki, vaqıtında saçılmağan urluq bereket ketirmey. Onıñ içün er ana, er baba öz halqını, ümmetini kelecegini tüşünse, bu aqta mıtlaqa öz mesüliyetini añlamaq kerek. Asıl da er bir halq, er bir ümmet inkişaf yoluna turmaq içün çoq müim şeyler bar ve olarnıñ arasında tasildir. Siziñ, siziñce, bu saada usta olaraq yüksek seviyeli tasil halqımız içün nasıl müimligini taşıy? Bu soruñıza cevabnı bermek içün añlamaq kerek ki, er bir işte insan Eñ yüksek seviyede işlerin neticesine yetmek tırışmaq kerek. Tasil, eğitim ve ögretim, terbiye, bu işlerin sırasında eñ önemli bir yer ala. Çünki tasille insan insan ola, tasille hayatını qura ve çoq başarılı olmaq içün, ebette, Bir çoq komple bir şeylerin arasında tasilin, eğitim ve ögretimin seviyesi, seviyesi çoq büyük bir, müim bir meseledir. Bunı nasıl añlayabilirik? Meselâ, Güney Afrikada bir universitetniñ girişinde böyle bir meraqlı yazılar bar, Bir devleti yıqmaq isteseñiz, cenk açmaq kerekmeyur. Sadece bu universitette ocalarğa paranen imtianları qabul ettirme yollarını, imkânını vermek kereksiñiz. Bunnen beraber tasil biter, bunnen beraber devlet yıqılır. Onıñ içün Bizim millet içün özel bir mesele. Biz qartlarımızın bir sözlerini hatırlayım, Qırımtatarların özellikle varıp dayanacaq yerleri yoq. Bu altmışıncı yıllarda Sovetler Birliginde halqımızın durumu belli edi, onıñ içün babalarımız böyle añlata edi, Biz olmasaq da, siziñ yanıñızda diplomanız olsa, naz da olsa size yardım eter. Şimdiki zamanda diplomalar biraz seviyesini mi, değerligini ğayıp ettiler. Ğayıp ettiler, çünki hayat değişirdi. 91 senesinden soñ bizler başqa bir yoldan gidip başladıq ve bu yolsuzluq meselesi buna da kelip dayana. Er şey satılğan soñ diplomalar da satılıp başladı ve maalesef ve maalesef bazı bir gençlerimiz çoq kendilerini yormastan bir kereden diploma saibi olayım dep zan eteler ki, bu kâğıt parçası, bunı añlamaq kerek, bu kâğıt parçası sana ne bilgi bere, Ne alışqanlıq bere, ne kompetentsiya bere, ne bu hayatta çoq başarılı olmaq içün yolların açmaq, açmaz. Çünki diplomanen seni qabul eterler, amma seniñ işnen köre sana emiyet ve kesecekler. Şimdi yüksek seviye meselesine keçsek, Eñ azından ailede bu eğitimin ve ögretimin, tasilin balanıñ keleceginde şeyini, emiyetini añlatmasañ, bala oquşında da bu işlere ıntılmaz. Çünki ailede mutlaqa ve mutlaqa bir aura deyim, bir atmosfer olmaq kerek. Bu atmosferde yüksek medeniyet, sanat, eğitim, ögretim, terbiye işlerinen qonuşulğan ve zaman keçilgende ana-babalarnıñ qurğan, bita-qartbabalarnıñ qurğan müitinde ösken balanıñ tasil almasına da çoq başqa bir davranışla beraber dayanır. Mektebinden başlap Mektepte de çoq önemli. Ana-babalara nasıl tavsiyelerde buluna bilirim? Biz şimdi çaremiz bar, mektepleri balalarımızğa seçip almaya. Meselâ, o, baqarlar, çoq dülber, yüksek binalı, içinde bir çoq şeyler yaratılmış. Bu birinci, yüzden bir. Mesele. Esas mesele, özellikle ana oquvına, ana oquvı değil, başlanğıç oquvı, bir, dört sınıflarına, birinci sınıfa balaçığıñızı vergende, mutlaqa mektebin duvarlarına baqmaq kerek, elbette. Amma bunen iş bitmeyir. Siziñ balañızı takip etken grubun terbiyecisi ve ocası kimdir? Öyle ola ki, dıştan baqqanda çoq güzel, köze batmağan bir şeklinde bir bina, amma ocaları çoq yüksek seviyeli. Meselâ, bizim Qırımdaki mektebimiz çoq eski binalardan biri edi, çoq eski. Yeni bir dane bina qurıp oldıq, o da arqada köze körünmeyen yerde. Amma eğitim seviyesini daima yükseklerde tuta edik. Onıñ içün. Demek, tasilin seviyesi ocanıñ bilgisine, kvalifikatsion deyeli, kompetentsiya deyeli, bu şeylere barıp dayana ve buna bağlı. Ekinciden, endi müit, nasıl müit yaratıla, atmosfera, angi müitte bala büyüyecek, oquyacaq, yaşaycaq kerek olsa, müit de ocaların elinde, rehberlerin elinde. Bu müit, meselâ, bazı bir balalarımız, talebelerimiz bar edi, eki aftada bir kere evlerine varıp kelmek mecbur ettire edik, ana-babasını körsün, qardaşlarını körsün, oğraşsın, değişiklik olsun. Bundan soñ bala yeni bir ıntıluvla başlay edi oqumaya. Amma bazıları bir Çoq olmasa da bir beş-on feyiz, yani 450 balam olsa, 30, 40, 50 civarında balaçıqlar çoq istemeydiler evlerine kitmeye. Nu, bir kere varmadı, eki kere varmadı. Artıq endi bizler veli ziyaretleri oluşturmuş edik. Veli, ana-babalar demek, rehberler. Veli ziyareti de yani üç-dört oca bir ay evel haber etip, Ana-babalarnıñ evlerine barıp bir misafir olmaya. Amma mutlaqa ve mutlaqa neler dey edik, bize aş-suv kerekmey. Bir qave çay olsa yeter bize, başqa hiç bir zamet çekmeyin. Bizim içün önemli sizinle körüşmek, sizinle qonuşmaq. Gönül, evet, gönül ne çay ister, ne çayhane, gönül suhbet ister, çay bahane demiş. Onıñ içün bizim içün çay bahane, biz sizinle Qonuşmaq ve bilişmek isteyurız, amma aile çerçevesinde. Böyleliknen beraber biz barıp, bu evlerine qaytma istemegen balaçıqların şaşıp qala edik. Aqiqattan, biz bir qızımız bar edi, kesin eve barmacam dey edi, evine barsaq, malosemeynoye obşejitiye, bir odada, mutfağı da anda, misafir qabul etme odası da anda, yataqhanesi de bir odanıñ içinde. Anası, bitası, qart bitay şeyde yata. Ondan eki-üç tane küçük ifaq balaçıqlar, qardaşları. Bu zavallı evine kelse, bir kereden ellerini qıvırıp, anasına yardımle oğraşıp, er kes yuqlaya dalğan soñ, pervazları boşatıp, pervazlarnıñ üstünde derslerini yapma çare tapa edi. Elbette, bu şaraitlerden soñ bizim oqullara kelgende, bala bir kereden başqacesine kendisini duya edi. Evet, müit çoq önemli. Rusça aytqanda, bu ilmiy terminologiyada sredoorientirovanный podhod, bu mesele çoq büyük bir neticelere alıp vara. Çünki güzel oqullarda duvarlar bile ögrete. Asıl da, şimdi sizden usta olaraq bir qaç tevsiyeler ana-babaları içün eşitmek ister edim ve birinciden, ana-babalarğa balalarını böyle oquvğa avesligi aşlamaq içün ne yapmalılar? Böyle praktik tevsiyeler. Evet, şimdiki zamanda bu mesele çoq yükseldi ve keskinleşti. Balaların avesligi ne içündir ğayıp ola. Meselâ, er kes bunı is ete ve köre, birinci sınıftan dördünci sınıfa qadar balaçıqlar bir ve ya maksimum eki ocanen oğraşa, bir ve ya eki oca sınıflarına kire ve ana oquvında, ana oquvı bu bala bağçası, ilk oquvı diyelim, bir-dört arasında, ocalar çoqusı Kendilerini ana kibik alıp baralar ve kendisini sevdirip, bu sevgiyi bala tarafından branşlarına da aqtarmağa çalışalar. Yani oca, ögretmen olsun, terbiyeci olsun, birinciden kendisini sevdirmek kerek. Ya bunı sevdirmek içün ya qalbinde özünde olmaq kerek, Allahtan böyle qabiliyet olsa, nas-nas. Ya olmasa, demek professionel tarafından er kes bir olamaz. Amma sen mektepte balaçıqlarnen oğraşacaq olsañ, olara aqıl ögretecek olsañ, bir branş saibi yapacaq olsañ, mutlaqa bu tolerantlıq ve kommunikatsion meselesini bilmek kereksiñ. Her bir balanıñ ne olğanını Bilmek kerek, çünki bu baladan ne olacağını ögrenmek içün şimdiki zamanda bu balanıñ psihostatus deyler. Nedir bu bala? Nasıldır bu bala? Meselâ, bir dülger alayıq, onıñ eline çam ağacınıñ şeyini bersek, bu çam ağacından qırmızı yaraşıqlı, qırmızı tüste krasnoderevşik, bir mana şey, servant ya da bir ne, garderob yap deseñ, Yapmaz. Çünki bunı yapmaq içün krasnoye derevo, ya krasnoderevşik deycek. Sen maña malzeme ketir. Men şaşayırım, meselâ, mekteplere veriyoruz, oca balanıñ neden, temeli neden, psiholoji tarafından bilmeyip, bütün sınıfında 20 balayı bir usullarda, bir davranışlarda, bir körünüşte, bir metodlarda ögretmeye tırışa. Çoq yañlış bir mesele. Bu müitte oquğan bala avesligini de ğayıp ete, istegini de ğayıp ete, motivasyonı da yoq ola. Bir-dört sınıflarnıñ arasında çoq yengil. Bir oca kendini sevdirdi, biliyor zaten, ana oquvına keldi, ilk oquvına keldi. Bu balaçıqları qazanmaq içün ve ana-babalarını qazanmaq içün kendini sevdirmek kereksiñ. Vsö, bu esas mesele. Kendini sevdirdiñmi, professionelcesine branşını alıp varıp çareñ olsa, alıp varma, balaçıqlar em seni sever, seniñ de alıp bergen branşını da sever. Şimdi dördünci sınıfı balaçıq bitirdi, mezun oldı, orta oquva keçti. Ne körüyoruz ki, on-on beş branş bir kereden branş professionelleri, ustaları, pedagogları kirip başladılar. Ve maalesef, maalesef bu ocalar artıq endi kendilerini sevdirmeye çalışmaylar, çünki orta oqul ve yüksek oqullarda branş seviyesi arta, orda derenlikler arta. Bunıñ, bu ocanıñ kendini sevdirme, kommunikasyonlarnı qurmaya, balalarnen ve ana-babalarınen ve grup şeklinde bir tolerantlıq avasını qurmaya, yaratmaya çaresi qalmay, yetiştirmey. Bundan sebep kendini sevdirmegen oca branşına da yol açtırmaz. Balanıñ bir kereden beşinci sınıfa geçtimi avesligi ğayıp ola. Her bir oquvda değil, her bir ocada böyle davranışlar olmayabilir. Eñ azından. bir veya eki ocası kendini sevdirip, branşını sevdirip, balaçıqlarnen gece-kündüz oğraşıp, olara meraq doğurıp, meselâ, fizikçi olsañ, eksperimental, sadece oquv müfredatında yazılğan eksperimental işlerinen değil de, bunıñ merağını doğurıcı bir deneyler keçirmek kerek. Astronomiya añlatqanda geceleri toplap yıldızlarnı köstermek kerek. Sende teleskop olmasa, bizim oquvımızda büyük bir professional teleskopımız bar edi, Mitsar. Bu Mitsarnen biz, bir ocamız, İbraim oca Seytablayev, fizik-matematik ilimler doktorı. O kelip balaçıqlarımıza bazar künleri geceleri yıldızları ögrete edi. Elbette, bala bir kere hayatında, o ösmürlik çağında o yıldızları körse, ömüri varına, ömür bile onı unutmaz. Yani, bu branşa aveskârlığı, avesligi doğurmaq meselesi ocanıñ kendi branşına aves olmaq kerek. Oca kendi işini sevse ve balaçıqları sevse, tamam, balaçıqlar motivasyonı bir kereden öse. Her kes olmayabilir, her kes çoq farqlı. Amma eñ azından bu gruba girgenlerin arasında, ocaların arasında böyle çoq yüksek seviyede ders añlatqan, professionelcesine branşını bilgen ve balaçıqları sevgen ve kendini sevdirgen ocalar Olsa, bu oquvın kelecegi çoq parlaq. Siz şimdi ocalar aqqında ayttıñız, mümkün olsa ana, analar, babalar bu protsesslerde nasıl iştirak ete bilir? Nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Elbette, nasiat meselesi. Nasiat, ana-babanıñ nasiatları balaçıqlara çoq büyük bir önem Belki de balalıqta da olğanda, daa bala bağçasına qatnağanda ana-babalar ne yapa bilirler? Balaları, demek, mektep yaşına kelgende, mektepke meraqnen barıp, isteknen barıp, işte, böyle bilgi saibi olmağa tırışmaq içün. Bu qonuda, bala doğdumı, üç yaşını toldurdı, üçten yediye qadar esas mesele, balanıñ dünyasını zenginleştirmek. Ne demek bu? Nu, köyde olsa bile, köyde ösken, doğğan bala mutlaqa ve mutlaqa aftada, ayda bir kere balaçıqnı ya da tüm ailesini alıp, merkezlere ketirip, bu bala dünyasını zenginleştirgen merkezlere ketirmek. Bir başkent olsa, Simferopol olsun, uzaq değil ki. Programlarnı alırsıñ, stantsiya yunıh tehnikov, bilmem, ilmiy araştırma gençler merkezleri bar anda, müzeler bar, kütüphaneler bar. Samokiş sekizde, meselâ, bizim milliy kütüphanemiz bar. Universitelerde, meselâ, şeynen beraber kelişip, laboratoriyaları köstermek, zü, bu, ayvanat bağçalarına ketirmek, bir program qurun. Qurun bir program. Programsız balayı östürmek çoq zor. Bu stihiyniy, opar-topar meselesi olmaz ki, bir adam aqıllı davranacaq olsañ, bu balanıñ kelecegini parlaq körme isteycek olsañ, bu balanıñ etraflarını ve hayatını toldurmaq kereksiñ. Bu ilim tarafından. Bala sadece ilimnen büyümey. Bala oyun seviyesinde yaşay, oyun seviyesinde büyüy. Onıñ içün oyun seviyesinde de, meselâ, bu spor şeylerine de emiyet bermek kerek. Sen özüñ futbol oynap olamazsañ, tennis oynap olamazsañ, eñ azından bu sportiv tögereklerni qollarına balanı alıp bar da, bala küreş olurmı, futbol olurmı, basketbol, voleybol, ne olsa seçsin. Girsin, vazgeçsin, gelsin, baba başqa yere barmaq isteyim. Ebet, konstitutsiyası başqa, istegi başqa, yetenekleri başqa. Onıñ içün balayı farqlı-farqlı sportiv qollara berip, balanıñ begengen sportiv işlerine, oyunlarına, yüregi yatqan şeylernen oğraştırmaq kereksiñ. Üçünciden, meselâ, İntellektual dedim, spor, vucut geliştirmesini dedim, kesinlikle ve kesinlikle bu kene de terbiyeniñ ilk temelin ilk taşını ana-babalar ata, qarbaba bitalar ata. Terbiye işlerinde, elbette, bizim maneviy bir dünyamız bar. Qırım musulmanların dünyası, maneviy dünyası bizim dinimiz, bizim musulmancılığımız. Bunıñ bir çoq balalar añlağan şeklinde ve seviyesinde basılğan ve çıqarılğan kitapçıqları pek çoq. Kitapçıqları oquyın, oqumağa bilmese, siz oquyın, oqumağa ögrenmese, ketirip eline beriñ, oqusın, bilsin, ögrensin, bir daa oqup bitirgen soñ bir subetleşmeye balaçığıñızı çağırıñ. Subet şeklinde balaçıq köndü alğan, oquğan bilgilerni aqtarıp başlağan soñ onıñ dünya baqışları değişile. Sadece kitap oqumaqnen bitmesin. Teklif etiñ balaya, añlatsın, neler kördi. Sadece kitapnen değil, meselâ, bu gadjetler, bu şeyler, videolar, bu internet vasitaları sadece menfiy taraftan biz sögüp oturamız. Her bir nauçno-tehniçeskiy progress, ilmiy-tehnik ilerleme işlerin soñu bu menfiy şeylere varıp dayana. Prodolženiye dobra есть velikoye zlo. Amma bu menfiy şeyleri sadece bir tayaqnen menfiy çizilğan şeyi üstünden müsbet bir şey yapsañ, müsbet yollarına yönlendir. Ve gadjetleri yasaqlamaq kerekmey. Sen oña oyun şeklinde bizim dinimizi, urf-adetlerimizi, hayatımızı, Qırım tarihini, dil bilgilerini arttırmaq içün balalar seviyesinde qabul etilecek şeklinde bu şeyleri ögretin balaya. Sadece oyunlarnen, strelâlkalarnen değil, ujastiklernen değil, oları tamamıyla hayıp etip yasatmaq kerek. Amma bu şeylerden başlasa, gadjetlernen oğraşma ve esas diniñ temellerini ögrengen bala artıq bu gadjetleri menfiy taraftan ögrenmez ve qullanmaz. Ondan ziyade bu mesele ne içün çoq önemli? Bu yoldan ketken aileler, ana-babalar balanıñ yüregine, qalbine bu menfiy işlere bir aşlama verir. Bu aşlama oña bir baryer kösterir ve bala istemez o tarafa. Bu baryerin, bu qarşılığın ebri tarafına bala gitmez. Çünki dinini ögrengen, tarihini ögrengen, sanatını, medeniyetini bilgen balaçıq artıq endi onıñ dünya baqışı tam bam-başqa. Bu ujastiklernen strelâlkalar ve ondan da beter olmaycaq olumsuz videoları baqtırmamaq içün balalar ne içün bunnen oğraşa? Alternativ yoq. Alternativ, maşallah. Bundan öncesi ana-babalar yüregine güzel şeyleri sindirmegen. Balanıñ doğumından başlap itibaren üç, beş, yedi yaşına mektebe varmastan, mektebe varğan soñra aile terbiyesinde çoq önemli bu balanıñ qalbini, bağrını, içini, yüreklerini toldurmaq, qafasını toldurmaq. Başta qafasını toldurıyorsun bilgiyle beraber. Beyinni toldurıyorsun. Bizde üç K printsipleri var edi, üç K, qarın, kafa, qalp. Yani erkegi qazanmağa isteseñ, qarnını toldur, kafasına güzellikler yerleştir, soñ qalbini özü saña açar degendayın. Amma babaçıqların da bu üç K printsipleri var. Sen onı toydurğan soñ, kiyindirgen soñ, bütün şaraitlerni doğurğan soñ, beyinge, başına böyle bir güzellikler yerleştir. Oqumağa başla. Her bir şeklinde, kitap olsun, video olsun, gadjet olsun, kino olsun, bir yerlere alıp barıp köstermeler olsun. Bilgi saibi olğan soñ, balaçığıñ qalbi de açılır, sen diniy işlerini, diniy bilgileri de yerleştirmeye çalışa bilirsiñ. Kimerde öyle ana-babalar şey ete, şikâyet eteler balalarını, Ne içün seniñ balañ bir baqışından er şey añlay da, bu qadar bilgi saibi bu qadar qısqa zamanda ola? Benimkine söylesen da, söylemesen da, biñ kere aytsan da, aytmasan da, artıq sopanıñ vaqtı kelgende, artıq sopayı elimde körse, soñ endi aqılı başına kelip başlay. Ya sen bunı ne zaman menden soraysıñ? Balan endi on-on beş yaşına kelgen soñ, elbette, onı ögretmek içün sen on beş yıl geç qalğansıñ, geride qalğansıñ. Onıñ içün ana-babalarımızğa eñ büyük tavsiyem, Balaçığıñ doğumından itibaren başlap, Bu balaçığın dünyasını zenginleştirme tırışın. Sportiv tarafından, medeniyet tarafından, ilim tarafından, bilgi tarafından, urf-adetleri tarafından ve bunıñ bütünüñ temelinde diniy bilgileri vermek kereksiñiz. Bu çoq önemli bir mesele. Soñ kimseye barıp da şey etmesiñiz, şikâyet etmesiñiz, men ne qadar terbiye etem, iç qulağına bir sözüm keçirip olamayım. Ya canım, közüm, sen bundan önce ne yerde ediñ? Sen neçün bu sualleri beş-on yıl evelsi maña bu sualleri vermediñ? Elbette, bu bir hastalıq ileriyep ileri kitse, sen bu hastalığı ne qadar, on yıl zaman qayıp ettiñmi, bu hastalığı on yıl asradıñmı, on yıldan azır ol bu hastalıqtan qutulmaq içün. Amma kene de çoq büyük istek, çoq büyük ıntıluv olmaq kerek. Seniñ, birinciden, seniñ ıntıluvıñ, istegiñ olmaq. Sen aves olmasañ, seniñ balañ nasıl aves olur? Mektep talebesi, ocanıñ avesligi olmasa, bu o balaçığa nasıl motivasyon, aveskârlığı aşlaycaq? Bu şeyler çoq ağır bir mesele ve bunı başından Ele alıp, yolun başından bu meseleyi yerleştirmek kereksmiz. Ve sizden daa bir tevsiye almaq ister edim. Er ana-baba içün müim bir noqta, bu balasını keleceginde nasıl zenaat seçmek meselesidir. Asıl da siz bu aqta nasıl tevsiyeler bere biler ediñiz? Bu sualiñiz özellikle bu soñ zamanlarda çoq keskinleşti. Çünki bizim zamanlarımız değişildi, şaraitlerimiz değişildi, sotsium işleri değişildi. Biz artıq 21-nci asırın ilk 20 yılını yaşap kelemiz. Ve 20-nci asırda, meselâ, başlarında bir parovaya maşina açılğanda, 100 yıla yetmiş edi. 100 yıl bu parovoy maşinanen, bu arabalar yürdirgen motorlarınen biz dünyamızı keliştirdik. Şimdi ise 100 yıl değil, yirminci asırın soñ 25 yılında bütün bilgi hacmi 25 yılda bir eki çift ola edi. Şimdiki zamanda bu 25 yıl, evelki 100, Soñ yirminci asırnıñ soñ 25 yılı, şimdiki zamana kelsek, beş-on yıla sıqıştı. Ve bundan sebep şimdi mektebe varacaq ve varğan ve mezun olacaq talebelerimiz neye azır olsunlar? Ömür boyu Eñ azından eki-üç kere zenaatlarını deñiştirmek meselesine azır olmaq kerekler. Çünki bu zaman sıqışıqlığında bir çoq branşlar, zenaatlar eskirip ğayıp ola. Eskirip ğayıp ola. Neler eskirecek? Meselâ, Dohturların diagnoz yapqan usulları bir, bu uzaq mesafelere arabaları, tırları aydağan şoförların zenaatları ğayıp ola. Amerikada endi tırları iskusstvenniy intellekt, bu yapay zekâ deyler. Yapay zekâlar bunı, programlar, bilgisayarlar takip ete. Meselâ, sfera uslug, meselâ, şimdi bizim Ukrainada bile Cumhurbaşqanımız era tsifrovizatsiya dep, buları kiritip başladı. Er bir bakanlıqta bu tsifrovizatsiya meselesinen oğraşqan ya bakan yardımcısı, nazir yardımcısı, ya da bir departament açıla ve buları hayata keçirileler. Yani bütün hayatımız bir gadjetin içine sıqışacaq. Bütün gelecek branşlarımız, zenaatlarımız IT tehnologiyalarına dayanıp ilerleycekler. Onıñ içün angi zenaat seçse seçsin, göñlüne yatqan, amma bazı bir printsipleri şimdiden balaçıqlara ögretmek ve siñdirmek kerek. Birinciden, IT ister-istemez Olacaq, olmacaq, buna qarşı ne qadar konferanslar olacaq, bu olacaq şeye qarşı çıqıp olamazsıñ. Bu gadjetler bütün hayatımızı qaplap alacaq. Biz IT tehnologiyalardan bir yerde qutulıp olamacamız. Bu IT tehnologiyalar bütün branşların, zenaatların, mesleklerin tibine kirecekler, içlerine kirecekler. Baqın, eğitim sisteminde tsifrovizatsiya obrazovatelnoy sredy. Tıp, tıpcilerniñ işlerini baqsaq, artıq çekap işleri çoqtan endi, keçken asırnıñ soñunda Avropa, Türkiyede çekaplarnen bütün adamın vucudını yüzden yüz bütün diagnozlar yapa edi. Şimdi bize keldi bu şeyler, MRTler, KTler, bilmem şeyler. Angi branş alsañ al, meselâ, mimarcılıq, mimarcılıqta artıq endi konstruktorskiy büro degen şeyler qurup gitti, yoqtır ortalıqta. Bütün projeleri kompyuterler yapa, bütün projeleri. Yeni şeyleri keşf etkende de kompyuterler. Amma bu zenaatlarnıñ episiniñ esasları qala da. Esasları qalacaq, şekilleri kesinlikle değişilecek ve zenaatın içinde zenaat saibi ve zenaat ustası, profession, olmaq içün mutlaqa IT tehnologilerini ögrenmek kerek. Kesin, bunıñsız sen iç bir zenaatta kendini kösterip olamayacañ. Bu bir. Ekinci, eñ yaqın zamanda Bütün dünya açıldı, yollar açıq. Meselâ, mektebini bitirdi, Avropaya kitti, Amerika tasil almaq içün. Evet, biz onıñ terbiyesini mükemmelleştirgen soñ bir aşılamalar, bu dünyanıñ menfiy tesirlerine aşılamalarnı yapqan soñ, immunitet doğurğan soñ balaçığı qanda göndürseñ, göndür. 17 yaşına genç, artıq oña bir şey yapışmaz. Bizim gençlerimiz naz ayta edi, Ya siz bu temizlik şaraitlerinden bu pis dünya naz varacağız? Biz varğan yerimizde temizlik doğuracamız, dep cevaplarnı bere ediler bizim talebeler. Onıñ içün balaçıqlarımıza bütün dünya açıldı. Dünyanıñ yolları, universiteleri açıldı. Eñ yüksek seviyede varıp oqumaq içün neler kerek? Dünya qonuşma dillerini bilmek kereksiñ. Şimdiki zamanda ingliz dili yabancı dili sayılmayır. İngliz dili normal ekinci dil. Onıñ içün yıfaçıq balayı doğumından er zaman buna noqtalayım bu meseleye. Doğdumı bala işler başladı. İnglizce, almanca, türkçe, ana tilini, ukraince buları mutlaqa ögretmek kerek. Rusçayı da ögrenmek kerek. Mutlaqa. Bala altı dili aynı zamanda bu sıfırdan dört, beş, altıya qadar bir kereden eme bilir. Alıp ögrene bilir. Oña ne gramer kerek, ne usta kerek, oña müit doğurmaq kerek. Bu müitte ösken bala bir kereden bütün dilleri ögrenir. Amma inglizceyi mutlaqa ögrenmek kerek. Sen kendi seviyeni yükseklere çıqarmaq isteseñ, universiteti bitirdiñ, daa bir başqa universitetke barmaq istersiñ. Artıq mında endi bu universitetlerniñ seviyesi bes-belli. Qanda keteceñ? Avropağa keteceñ, Almaniya keteceñ, Amerika keteceñ. Yani IT bilgileri, bir, yabancı dil meselesi, eki. Soñra, meselâ, keçken asırıñ soñlarında bu eki trend ortaya çıqmış edi, iqtisat ve hukuk, yurisprudentsiya ve ekonomika. Her kes kendi balalarını bu dallara yönlendirip, balalarına bu zenaat saibi yapqan ediler. Çoq güzel. Men añlatıyorum, bundan vazgeçmek kerekmey. Ortalıqta, evet, iqtisatçılar ve hukukçılar tolup qaldı, amma bunların arasında eñ iyisini, eñ güzelini seçmeye tırışasıñ. Ve bir işin başına geçecek olsañ, biznesmen olacaq olsañ, bir startap yazacaq olsañ, eliñ altından çıqacaq olsa, mutlaqa ve mutlaqa bir mektebin projesini bir yıl oğraştıq bizler. Orda sadece eğitim problemleri değil, tasil problemleri, orda inşaat problemini de ögrendik, qanunlarnı da, SNİPler, meselâ, bütün qanunlar, bunıñ etrafında döngen qanunlarnı mutlaqa bilmek kereksiñ. Ya büyükten-büyük para varıp tökeceñ, hukukçıyı çağıracañ, ya özüñ böyük bloklarnı bileceñ da, sadece ince taraflarını özel olaraq nuqtaviy alında varıp sorap ögreneceñ. İqtisadiy şeylerni tarafnı alsaq, sen işiñ başındasıñ. Bu işi döndürmek içün bunıñ paralarını saymaq bilmek kereksiñ ki, bu işiñ tibini, temelini ögrenmeseñ, dünyanıñ ketişatını bilmeseñ, iqtisadiy tarafından bu dünyanıñ kelecegi qanda, neye, angi noqtalara bağlı, sen bu bilgi saibi olmasañ, sen işni yürütip olamazsıñ. Mına men size dört tane branş saydım. Bir, IT. Bilgisayar bilgileri, programlaştırma. İki, yabancı dil bir de değil. Meselâ, em ğarp, em doğu taraflarına çalışacaq olsañ, em türkiy, arap tillerini bilmek kereksiñ, em de alman, fransız, inglizceleri bilmek kereksiñ. Üçünci, huquqçı olmaq kereksiñ, kendi branşıñ çerçevesinde. Üçünci de, iqtisayatçı olmaq kereksiñ. Bularnıñ temellerini qurmaq içün artıq göñlüñ angi zenaata yaqışa? Angi işlernen oğraşmaq isteysiñ? Bunı da birazçıq ögrenmek kerek. Bular, meselâ, balanıñ yapımı belli olmasa bile, bunıñ testleri bar. Bir çoq merkezler oluştı şimdi. Balaya test bereler, testniñ sonucunda çelovek çelovek deyler, yani bu sotsial zenaatlarında şey qabiliyetli olğan balanıñ Bir kereden belli ola. Ya da çelovek tehnika meselesi ortaya çıqa. Ya da çelovek priroda, tıbcı olacaqmı, biologı olacaqmı, ekologist olacaqmı, yani tabiatnen oğraşacaq, insan sağlığınen oğraşacaq bir mütehassıs olacaq ve ilâhre, ilâhre. Bu artıq balanıñ yapımına bağlı bir mesele. Bunı ögrenmek kerek ve mülkün. Bunıñ testleri çoq. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa ne tiler ediñiz? Birinciden, balalarıñızğa eñ büyük emiyet, diqqat bermek kereksiñiz. Esas mesele, bizim kelecegimiz bizim balalarımıza bağlı. Bir yıldan soñ bir daromat alacaq olsañ, var pirinç ya da boğday ek. On yıl ögüne baqacaq olsañ, bir derek asra. Amma yüz yıllığın düşünecek olsañ, balalarınen beraber oğraşmaq kereksiñ. Bir çoq babalarımız işlerinen vurulıp, anası bar, nasıl da olsa, ana terbiyesinen beraber büyüp öser. Bir çoq gençlerimiz, erkek gençlerimize muracaat etem, nasıl da olsa, bir-birimize uymadıq, karakterlerimiz çoq yaqın kelmedi, bala doğğan soñ ayırılışmaq meselesi çoqlaştı soñ zamanlarda. Düşünerek artıq, aile qurdıñmı, bu yola çıqtıñmı, bala, bala dünyaya keldimi, artıq kendini düşünme, bu balacağıñ, balaçığıñ kelecegini, istikbalini düşünmek kereksiñ. Üçünciden, Allahtan size böyle bir büyük bir mukâfat, bala, bala saipleri olduñız. Doğumından başlap beklemeniñ, ay biraz çıqın ayaqqa tursın, yürüme başlasın, ay biraz qonuşmasını ögrensin, aydan mektebe barğan soñ mektep ocaları ögretecek dep, bu meseleyi közden çıqarıñ. Biz balaçıqlarımızı doğumından başlap ögretmek kerekmiz, buna emiyet vermek kerekmiz ve balanıñ dünyasını biz bilmeyik, amma dünyanıñ dünyası bize baqqanda daa da temiz, daa da geniş ve bu genişligi toldurmaq kerekmiz. Ne ile tolduracamız? Çoq güzel ösümliklerin tohumlarını ekmek kerek. Bu esas bir tavsiyem olacaq. Gelecemiz, gelecegimiz balaçıqlarımız. Balaçıqlarımız ana-babanıñ elinde öse. Ocalarımıza da tavsiye etem, siz ocalıq branşını sevseñiz, balaçıqları da sevseñiz, bu eki mesele bir araya kelse, demek siz özü yerinizi bulduñız bu dünyada. Amma balalarıñızı seversiz, amma elinizden çoq yüksek seviyede ders añlatma qabiliyetiñiz yetmey. Bunı ögretmeye mülkün. Barsıñ kurslara yazılırsıñ, bar IT kursları, tsifrovizatsiya, bilmem, psihologik şeylerni ögrenirsiñ, yaparsıñ. Amma bular episi sende olğanda da sen balalarıñnı sevmeseñ, onlara, olar qavğa etkende kirişmeseñ, añlatmasañ, nasiatlarnen davranmasañ, oları bizim dünyamızı köstermeseñ, Evet, olarnıñ dünyaları artıq daa da geniş, olarnıñ beyin seviyeleri bizimkiden de daa da yüksek. Bu tsifrovoye pokoleniye deyler, bu raqam nesilleri ortaya çıqtılar. Olar artıq olarnıñ dillerini añlatmaq, añlamaq içün ve o dilde sen istekleriñ añlatmaq ve ögretip terbiye bermek içün olarnıñ seviyesine inmek değil de, olarnıñ seviyesini kendinden çıqaracañ, amma biraz çıqında sen de Başın bükeceñ. Çünki IT tehnologilerini ögrenmeseñ, bu IT şeyler yaqın üç-beş yılda bütün hayatımızı toldurıp alacaq. Ve kesinlikle tsifrovaya pedagogika degen şey, bu. Çoq bütün hayatımızı alıp toldurıp olamaz, amma bu bir usul, bu bir metod. Artıq biz Kiyevden Harkivge varmaq içün eşek arabasını kiralamaymız. Biz ya trenlere minemiz, ya uçaqlara minemiz, ya da Mersedeslerin eñ kelişken modellerine minemiz. Biz develerin üstüne çıqmaymız. Aynı şekilde bu. Biz branşımızı bilip de, branşımızın çevresinde kendimizi keliştirmeye çalışmasaq, ocalara özellikle men muracaat etsem, kendi kendimizi er kün keliştirmek kerekmiz. Çünki bu mesele durdurılsa, rusçası bir terminologisi var, stagnatsiya deyile. Stagnatsiya yerinde durmaq. Amma bizim hayatımızda yerde durmaq degen mesele yoq. Bir kereden seni alıp götürür, aşaya avdarır. Onıñ içün ilerlemek, er kün ilerlemek, liçnıy plan razvitiya, professionalizm, kaçestvo i ilâhre ve ilâhre. Bu qadar. Çoq sağ oluñ, Memet oca, çoq memnun oldım bugün siznen qonuşmağa, subetleşmege ve Allah Taalâ sizge uzun ömür, sağlıq, sabır bersin de siziñ bilgileriñiz Qırımda kibi hızmet etkeni kibi halqımız içün mında da hızmet etmege devam etsin de ve epimiz daa da quvetli, daa da bilgili, daa da taqatlı olıp öz Vetanımızğa azat olıp qaytmağa Allah Taalâ nasip eylesin. Allah qavuştırsın. Sağ olun, Allah razı olsun. Bugün Taqdir yolları programması Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan oca Memet ağa Kangiyevnen subetleştik ve ümüt etem ki, er ana-baba öz balaları ögünde nasıl mesüliyetligini çekkenini mıtlaqqa añlağandır. Ve ümüt etem ki, ocamız bergen tevsiyeler ile qullanıp, öz balalarımızğa ilim ve bilgi saibi olmaq doğru yol köstergenlerinden olurmız. Eliklerde körüşeyik.